Betemu ngau kaban belayan. Sapa ke selalu bemain ba mata. Gunung ledang ngau utan ti nyau bali gadung. Langit ti tinggi nyau makin biru. Angin benung sama belagu. Semua nya baka ke sama gaga. Pulai ke menua. Ho ho ho. Pulai ke menua. Oh. Pulai ke menua. Ati gaga. Ho ho ho. Pulai ke menua. Ho ho. Pulai ke menua. Ati gaga. Dara gambarmu ati dikerinduka ku. Tiap iku udah nyeramin ba atiku. Tentu lelengau dalam ati deka ngerai nyambut pemulai ati ila. Enda berasai bejalai jauh. Laban ati aku melayang sama. Deka betemu enggau kaban belayan. Sapa ka selalu bemain ba mata. Gunung nada ngau utan ti nyau beli gadung. Langit ti tinggi nyau makin biru. Angin benung sama belagu. Semuanya baka ku sama gaga. Pulai ke menua. Ho ho ho. Pulai ke menua. Pulai ke menua. Ati gaga. Ho ho ho. Pulai ke menua. Oh. Pulai ke menua. Ati gaga. Dara gambarmu ati dikerinduka ku. Tiap iku udah nyeramin ba atiku. Tentu lelengau dalam ati deka ngerai nyambut pemulai ati ila. Tajuk lagu ti kami pilih nya meh Balik Kampung sereta penulis enggau komposer iya nya meh Sudirman Arshad. Lagu tu udah dikeluarkan ba taun 1993. Muzik enggau lirik iya amat senang diingat sereta nemu ngagai ati laban iya deka ngingat ka kita kai suasana gembira lebuh hari perayaan, hari besai tauka cuti panjai. Penerang ti pandak tentang reti leka lagu tu nyeritaka pengaga ati lebuh maya pulai ke menua. Ngingatka kitai kenangan engau bala sebilik baka endur kitai dibesaika, tradisi kitai engau rinduka menua. Hal tu mega laban penyanyi bulih inspirasi kena nulis utai ti ulih dikaitka enggau mayuh orang maya nya. Maya nya, mayuh orang ti datai ke Kuala Lumpur ari menua kena gawa lalu pengujung iya ngentapka pendiau diri di nengeri. Iya deka belagu pasal pengaga ati ti diasaika sida lebuh pulai ke menua. Lagu tu suah dimainka maya pengerami baka Hari Raya Aidilfitri, Hari Gawai enggau Hari Krismas. Kelimpah ari nya, bala perantau ti gagit ati deka pulau ke menua maya musim ngundi. Peransang pengudah nya iya nya kitai diri sebilik iya ke nadai utai ti ulih nganti. Diri kitai sebilik iya nya endur paling selamat enggau paling nyamai ba kitai maya pulai. Enda ngira mayuh macham penanggul. Munyi sempama air ditetak enda ulih putus. Kebuah pulai ke menua iya nya ngambika kaul diri sebilik meruan erat maya ngerami hari pengaga enggau ngambika kitai enda mudah enda ingat asal usul kitai. Pengudah nya hargai meh diri kitai sebilik maya sida ke agi bisi laban setiap detik kitai berkaul sida enda ulih ditikal ke pulai agi. Enggau rekam meh nangkat ni penyampau kenang awakka diingat lebuh dudi hari ila. Tiap kali kitai pulai ke menua pengaga beserakup enggau diri sebilik nya meh meri pengering agai kaul. Lagu tu kena ngingat ka kitai ngambi ka diri sebilik endur kitai nikal pulai sumbar pengering enggau siti sebuah kebahagiaan hidup kitai sebenar. Pulai ke menua ngajarka kitai baha masa enggau keluarga sangat berharga enggau enda selalu ada. Dalam penghidup kitai seharian, kitai sering sibuk ngaga belajar, bekereja tauka urusan lain sampai jarang ngelalaika enggau ibu bapa, adik beradik enggau sanak saudara. Maka, setiap detik ke kitai habiskan enggau keluarga nya jadi sangat bermakna. Biar kitai duduk bersama, berbual, bergelak ketawa enggau berbagi cerita, kitai mula rasa bahawa kebahagiaan sebenar enda datang ngaga kemewahan, tapi ngaga hubungan tulus enggau keluarga. Lagu tu ngingatkan kitai supaya menghargai masa tu sebab peluang untuk berkumpul enda selalu ada. Enggau bila ia mungkin berlalu, kitai mungkin menyesal enda manfaatkannya sepenuhnya. Jadi, pulai ke menua enda cuma ngubat lelengau, tapi juga ngukuh ikatan keluarga ke tetap kitai anggap remeh. Pengajaran daripada lagu Balik Kampung iaitu lagu Balik Kampung ngajar kitai ngambika seruran gaga ati sereta ngemerangka ulah ti positif dalam tiap-tiap sukut pengidup kitai nengah rentak ti engkaman, richah sereta nyamai didinga. Lagu tu meneka pejalai pulai ke rumah panjai ukai semina ari segi fizikal aja tang mega pejalai emosi ti penuh enggau pegaga sereta pengelantang. Ulah ti manah sereta gaga iya nya ti dikeremangka dalam lagu tu meri kitai pemerani napi pengawa ninting hari enggau lebih ransing taja pun kitai kekadang napi stres enggau mayuh macham penanggul. Lebuh kitai milih deka meruan positif, ukai semina kitai ulih ngasaika pengidup enggau lebih nyamai tang kitai mega ulih ngerembaika asai penggaga ngagai orang ke ngelilingi kitai. Ke pengujung iya, nempa pengelikun dalam ruang bilik kitai, komuniti enggau sapa-sapa ti begulai enggau kitai.